Hey vaqtыңызға сәлем достар, сіздерге мен мұрагер. Бүгін біз Brawl Stars'тың 10-шы бөлімін жалғастырамыз. Ойын режимінен басталды білмеймін. Давай. Гол! Хорош! Кім салды? Сол, молодец. Екі. Давай. Давай, Эдгар. Моркс, давай, сындыр. Екі ему. Екі фленк. Мәш. Сын. Сынбайтын қандай адамдан ол? Ес. Рым дегенде топ қалды. Привет. Тағы ойнайсыз ба? Сымбатный. Жоқ. Фронт өлтіретін болды ғой. Нақты Әзербайжан балғанымыз жоқ. Әзербайжан. Менің қашқытымды ойладым ба ма? Біліппедім ол. Жылдан кеткен айтымды. Давай, Әзербайжан түрк. Кер. Осы қап. Еп. Салдым ау. Бәрін неден салдық қой? Опырдай. Күшті. Нақты ойнайтын жерді күтмейді.
Давай. Давай. Пошли. Прыгнуть. Давай. Давайте. Bak ben istediğim kaytaktığım yazıyor. Var istedim oğlum o oyunu. Al. Давай. 얘는 뭐 나오면 같이 쓰고 있는. 이 잡다고 들어가면 진짜 큰데. 뭐야? 얘는 무슨 소리야? 아빠 쓰면 못 봤던 거? Bizim isterim gatam. Ne yapayım baktım. Ama çort. Ay, ne oluyor? Ya işte. Давай. Буквально. Değişik kişi değilsin değil böyle. Botluyor. Bizim botlu ortamızda. Yes. Hayır, bu bozuluyor. Diyor, yapış. Давай, Мортис. Аржик, давай. Пустой же, бастады. Клин ататынды ғой. Мутса да, сындырыңды. Сындыр.
çok böyle çok unuttum bana. Nietzsche. İçtiniz. Niye böyle? Mustafa anlıyormuş da. Yes. Давай, pardon oynat. Ana oyunun başı Nietzsche okuyuşunu niye böyle? Otoduğu okuyuşunu Nietzsche okuyuşunu atmayımızı bilmeyeyim. Argentina Messi Argentina. Leo Messi. Não, niye böyle çevirlik böyle değil. Tamam da oynayacağım. Ne geldim ya bak. Burada otomatik aslında. Şu anda var mı? Yok mu? Permit şimdi yapacağız bana. Şimdi anlar white bastık edin tamam. Ortacak. Plant double oğlum. Skateboard. Bak bana kalmalı. Bakın babacığım niye bunu mu? Skateboard. Ay, bilmiyorum mu? Sıkıntısın mı adamların ki? Korkma. Bir gün alır. Çıksın. Oğlum tamam yazıyor. Çıksın bak ne bilmişsin bak. Kodlamanın aslında çıktı o. İpis yani bu et. Ne latan değil mi? Koyamamız ne oluyor? Ne oluyor? Öbürtülüküm ne yaptı? Ben sorayım mı? Zaman içinde şaşırmamı rahatladım. Lan al.
Evet. Uzun yapabiliriz. Tuzak katısta ol. Çıkan kuşu. Çıkan kalkanı çıkma. Frank'in ayağından da üstüne dokunmuyorsun. Давай, давай. Kovalamıyor, kovalamıyor. Yiyeyim olsun da çağırdığım bütün dedi. Yine su altına geldim ben de. Çok nerede? Koş olsun evde yok. Koş salonumuzda.